Hata banki honiswa ne télé, au honiswa ni Facebook, bo kwa wangu watsungu hama ndrabo na utunga ndrabo. Wasuli harumwa yezi. Izo nimwambiao, ndo ukaya tsina ufanya mba mzaha, hata, hata. Na mamzambo hamba pvi, tso baka bala haka na usiu, ntsina hata mba usiu. Amu mlapvi yondi kantsina ufanya mba mzaha hata. Ba haini ulo na mwana, mdjuhu, mwandzani, mndru jirani, amu mwana ulo na twabiya mali zomba ka, attention, attention, attention. Hau ya mwambe ukaya, tahadhar, tahadhar, tahadhar. Hau ya mwambe uka, hewe, hewe, hewe. Na mwambe lugha djo helewa. Na mwambe djo helewa. Sha kena ukiri. Rambe ngaridjo pvanu ridjerwa ne ndrongoo za siasa, Wakomori, wadjitamkwe, ho hendza ha Mnyezi Mungu, ike hari mndru katsi yapvo katsura ntsi wafanya hazi. Tsi maha mindji, maha mitsanu, wanu sarasa zizo mili. Eka mtsoda zate maha mitsanu za baka, Wakomori mtsi mradjeze, baka djafanya za lazimu. Shenko. Waende créer université ya Komori. Waende créer télévision. Leo neka mfano ngo pvanu ngo mndru alio Marekani, technologie, le technologie ya Komori yo ndaye. Yo télévision, yo Facebook, yo pia, izo no, le, c'est lui. Ulo, c'est Azali qui a afanya projet yo. Yo ndino. Mbili. Ulo, ndino. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Djuka mfupvi leo no, tsi de ziungo. Au kaya, djuka ngasi harumwa wakati wa joto. Tsi sana, randzo mwando ni wahe ze voti zinu. Nonese ukaya, ze voti zinu ngazanihusu. Nitsondo ukaya, mi de mze, ngwa ipvende. Ya pvili, nilonikiwa nendelee, Karidjawasamihi, inna lillahi. Saa raru kamili ndo wakati ikao ngarimnikao ni taarifa habari yahe Facebook FM. Taarifa habari ikao miongoni mwa ze mada zaipanga, mada ndzima bahi ndizo ye mahakama ya juu yahisa ngaendeleao ne ze dawa zaho wandru ikao ndo watuhumulwao na zitrendwa zidziro. Hunu Muwambwa hanikiwa zifungo za mlao roho nde rambwao yaukana prison à perpétuité, lazimu yaukana baishe muda ihaki wahe, ha djidafi ndrondrondro yaukana kedja lazimu ye client wahe yaralwa hitswa. Djapvo ko, Swali Mohamed Sako, mwandzishi jimla wahe Conseil de Sûreté, ngudjorongoa harimwa ye taarifa habari yahatru yinu. Rimwambieni ukana ngiyo djomshile kwe sahazi ye la mairie ya Moroni hata mpaka ndapvasa yinu ketsurantsi utamare hunu Mohamed Daoud alias Kiki hadjithibitisha yaukana eka leo Azali ngudjinasibisho na ezi yinu he handza, ho handza ha waziri Mohamed Daoud alias Kiki. Ngaridjoka pvamwedja na député Ali Muhadjiri randzi ndayiho Addis Abeba, haukana hunu ye opposition pvaonese nte kwadja pvatse mihono no ili 2021 ilengale. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Badruddin Ahmed Bwana harimwa ze pazwa sauti, ngarimnikaoni ye taarifa habari yahe Facebook FM randzi ndahunu ula Farantsani Paris rienshiyo. Ye mahakama mahuu yaho wandru ikao ndo wanasibishiwa na zitrendwa zidziro ikao ndo wafanya ajali ndziro, randzi watowa ze roho, randzi wanasibishiwa na ndrongoo ikao hari wakahandza watre taraddudi harimwa yentsi yahatru. Randzi ndo usiku wa djana ye mahakama yanu yabulwa ngaendeleao. Hunu usiku wa leo ye sabiki kaiheleya Moambwa. Moambwa rimdjuwao yaukana harwaliye jukumu ye mhaziye ikao ndo yakahumpishia na humlaziza na humdjipviza harimwa mihima ya mdrumme na mdrumshe. Eza humbwa zidjiri zidjiri, Moambwa haumbwa yarowa ijukumu yahe mdrumshe wahe, nane mwana ikao mkinishiha yaukana ye mhaziye hakana hamili ya mezi mine. Hunu Moambwa haonesa usoni mwe mahakama ya Moroni yaukana mdru djo urenda nayi, sha haina yatsaha samaha, wo hakubali yaukana hakosa, na efaswa ha Moambwa yaitowa usoni mwe mahakama, usoni mwe majuji ikao ndo wakamwishiliya, hamba ukana Mnyezi Mngu waye, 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 yo udjo usamihi, kodjo hamba mwanadamu. Mkinisha yokana pvanu rizambao ye roho isa iredjei mo wambwa, ngwendo na ufikiri shitrendwa idziro ndrondrondro ikao hashidjirisa. Hunu ye mwandzishi jimla wahe, namba secrétaire général wahe sûreté, yahe magistrature, bwana Swali Mohamed yadjikubalia parwa sako, hadjiamua djumwa ze fikira zahe enamna ye mahakama yanu yaendelea. Narishiliye Swali Mohamed Sako, mwandzishi jimla wahe Cour de sûreté de l'État. Waangalizi watukufu wahe Facebook FM, washilizi watukufu wahe radio ya Madjapari na zembawa za matangazo mko uridunga. Hunu rende na uparisa Swalih Mahmoud, rimdjuwa ukaya weye nde mwandzishi jimla wahe Conseil supérieur de la magistrature. Lazima ri pvo ramparisa ridjuwe ze rai zahahe. Hapvo yakaya randzi ndo usiku wa djana, ze dawa zihusuo e cour d'assises zende na ubulwa hunu mahakama ya Moroni. Epvo nge rikandza ridjuwe ze rai zahaho, hapvo yakaya weye nde mwandzishi jimla wahe Conseil supérieur de la magistrature, enamna uhisiyo, randzi ndo mbulwa wahe mijarada inu, randzi djana hata udja leo. Alhamdulillahi, ye mahakama yanu mahususi yanu yabulwa rangu pvo djana, yahandisa Moroni, yadja hande Ndzuwani, yadja hande Mwali. Pvo sa ndo yadja continuer harumwa izi attentat contre la sûreté de l'État. Be harumwa hundra handisa no Moroni, alhamdulillahi, wandru pia djitekeleza, rangu wafanya shitrendwa, rangu tao ikao mazahidi, maavoka, na mshinde mdjuwe amba wanu hula, wanu pia, yanu ma criminels, ma présumés criminels, na pvanu criminel kadjudja l'audience neka kasina avocat, wao ngo washinda renga avocat, ngo kawashinda. Wao kawashinda warenga avocat, wa désigner avocat d'office, ne ika wasidje à l'audience bila avocat. Pvapvo mahakama ngendeleo namna lazimu, zi procédure pia zidungwa, ima avocat wastehiu, zi procédure ngwaona wakubali amba zistehilwa, pvapvo kila mndru ngelindo ihukuma namna, alimradi, zi débat ngezendelea ha nafasi, kila mndru ngedjitekelezo namna atsahao, na wakati atsahao nge urengo, wami tsisi pvanu pia à partir ya bureau hangu, amkio mana ngo microphone, ikao amba na bafu za hentsi amba wandru kwa kawashinda ndjia harumwa isalle, ulawana na zimesures za Covid-19 zarenga, zimesures za distanciation, wandru walio pvondze ngwashinda wadungu mahakama yo ha ndzia za bafu zakadzwa, yo nde mana ikao amba wami à partir ya bureau amsuive i mahakama yayo, alhamdulillah, kapvatsi fidjo, walio pvondze, wadunga ha nafasi bila taabu, bila fidjo, walio harumwa salle d'audience, wa respecte zimesures zarengwa, mahakama ngendelea bila taabu, alhamdulillah, kapvatsi taabu. Bwana mwandzishi. Hama nde namna ikao rizamba, ahisa hadjithubitisha djumwa ye sharia, ye waziri wahe ze habari za ndani, Bwana Mohamed Daoud yadjikubalia paro hakiki, hathubitisha owakomori ya ukana baishe hunu hari wandru hamba ukana nul n'est au-dessus de la loi, sha hunu yeka nde mnantsi wahatru, Mohamed Daoud alias Kiki hadjithubitisha ya ukana nge djumwa ye mahakama. Hathibitisha wadjau ya ukana eka leo rais Colonel Azali Assoumani no wandru ikao ndo wambao ya ukana wapanga she ikao shahe CRC ngwao harumwa yezi ya usalama, yinu ndo handza hakiki. Haukana Mohamed Daoud alias Kiki hathibitisha usiku wa djana ya ukana ye Cour suprême kwatsi djumwa ye amri ya Kiki. Kiki hathibitisha ya ukana eka nde harumwa omdji wa ezi Moroni, uwo wahahe sha uwo tsi wa mndru itsoko yontsi. Haukana hunu riono ya ukana ye Cour suprême wafanya kartasi ya hanwile ye la mairie ya Moroni, ikao ye mairie yakaya pvo mairie wahe ye Orange. Hunu Mohamed Daoud alias Kiki hafanya kartasi djiyo yadjo ufanyiwa ni mwandzishi jimla wahe idara yahahe, yahe wizara yahahe, yakautria Rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi yimtriye shivani. Hunu leo ye sabiki idja ye waziri wahe ze habari za ndani, Mohamed Daoud alias Kiki, hararia ye mahakama ya juu, haonesa owakomori ya ukana ye ntsi ila ila yahe. Haonesa ye sirikali ya ukana nana Rais Colonel Azali Assoumani ya ukana eka maudu ngwandzo yamtowe harumwa yezi, ngudjo djuwa yamsekuwe. Haonesa wadjau owahuu wahe mahakama ya juu ya ukana ngwao minduni mweze nkabwa zahahe. Inde mana ikao harumwa le suala linu, ritsaha ye Facebook FM ridjuwe ze anzima ikao ngizo na baadhwi za maraiya makhsus, ndo wandru ikao waka kinyume na ye Orange harumwa ye la mairie ya Moroni. Upande wa Swalihi Mohamed alias Upande wa Mohamed Abdou Soilihi, ikao hadjikubali yaparwa Docteur Mas, hadjiamua djumwa oshangavu wahe, hizo ikao ndo yaona nizo yaishiya. Narimwishiliye ntsini mwa ze micro za Ali Abdou Mkubwa. Bwana Mohamed Abdou Soilihi uliyo Docteur Mas, ngariwonao ye la mairie ya Moroni ngiyo na mzunguzungu. Apvo yaka ngamtsongo vote maudu mwa bwana mredjeze, leo na mredjeze. Hata djana pvwaroha kartasi yatrilwa mhononi waziri wahe ze habari za ndani, yawonesa ukaya mera Hassan Mohamed Halidi. Na yapvo Cour suprême wa annuler ze vote izo. Bwana Docteur Mas, le suala linu ngolirengo dje, ho mzunguzungu uliyo harumwa la mairie ya Moroni? Mfikiri ukaya ilo suala muhimu, ka wandru walitaraja mbapvi. Mwana wangu wa Facebook FM, uka udja udjeze ayi za hatru. Mimi mdikao ngasi harumwa le liste ya djidzima. Apvo raha karidja ikantsi radjifikiri ukaya zinu ngozinu. Sha yeka ngozinu. Sha yeka okiraiya, aka mudja ulidjibu kiraiya, mudja ulidjibu ha fasulu zindji, pvatsina ukaya tsi ndjia mwande djidzima. Fikiri ukaya ili suala, constat mi ndjo fanya, pvane sirikali ngwaona ndrongo madhumani ya hao, sha ntsudjuwa ndrongo hindri. Sha mfikiri ukaya sirikali ngwaona madhumani, ukaya voti udziwa kado nne, mi wona vote parce que rahenda si sirikali djama deuxième si djidzima. Basi, fanya tartibu, ne sirikali hata waredjeza troisième position. Waripvoho. Ehe. Idja juzi, riwono karende rifanya requête, yapvo kaya, kabla examen ngazifanyiwa, bwana zioni wa ilungo klasi na wararu. Mdzima hafanya faute. Hafanya triche. Mbao ya triche. Mdru tolo klasi, kakafanya examen. Tsidjao, examen yo zilo, eke zilwa, yo hendelesiwa. Basi heba ya toreri wonao, examen ngezo kuzilwa pia. Ro ya triche, ya su triche, ndo tsuko kasawa. Ewe nge mi mamono kaya, e constat yangu mi, Docteur Mas, mamono kaya, ini suala la kisiasa hako. Inu très fond, fonds politique. Inu tsi suala kao lidungana na ndrongo zindru adjito tsi de siasa. Ewe nge le suala laho linu suala kao indi daula. Eto mana ino mwiru he daula. Haina zidjiri. Randzi pvala hata leo de daula. Tsina wakuze mndru. Wakuze de daula, parce que wo ministre wa daula. De hala lusa e rine Cour suprême. E Cour suprême de daula. Tsidjao. Ya, bubu. Mi Docteur Mas ndo kaya, ndo hamba ukaya, ewe ngarinonda. Basi. Engarinonda. Ha? Akwa. Harumwa le suala linu wilo wilo, djo mshile kwesa hazi ya hama namna ikao rizamba, upande wa Abbas Mohamed Elhadi ikao ahundriye bahati hakana ye wizara ikao ndo ilio na Mohamed Daoud alias Kiki, e safari inu, hafanya voti zindji, haono zindji, hahukumu zindji, sha uliho Mohamed Abbas Elhadi, eza leo zimtsoha, haukana, ho djumwa e mahakama ya juu, ndapvala pvaho Wakomori wamba ukana, ho djumwa ntsale komwa. Hunu ho djumwa e mahakama ya juu ko kalima, haukana e mahakama ya juu ramba Cour suprême, yanu nde yahantsi ye raisi wahe daula, yanu nde yarantsi ye madéputé ikao ndo wavotiwa no Wakomori, yanu nde yahantsi eze sharia zitsokao yontsi. Sha izo riensheo leo, waziri daula ikao hanomewa ne raisi, hadja ngurariyo eze kanuni neze hatuwa ikao ngazirengwao ne mahakama ya juu yakauhantsi ye raisi ikao nde yakahumnome pvanu. Zisa thubitishiha ya ukana ndizo, Azali mkinishiha ya ukana Kiki hambesha baruwa ya ukana yale mna nkuha hahe haukana, eka hado handza yadise uzi, yapvo bila shaka ngudjuwe zimlindao. Abbas Mohamed Elhadi harumwa le suala linu, hashangaya djumwa yezidjiriyo harumwa ye sirikali, narimdunge. Bwana waziri mzamani Abbas Mohamed Elhadi, wadjau, ngawe harumwa ye liste ya Moroni pour tous. Riwono usiku wa djana, ngapvwazunguliya kartasi yatrilwa mhono ne waziri wa ze habari za ndani, Mohamed Daoud Kiki. Ye ngoniko tafsiri hindri ye kartasi ila? Bwana waziri mzamani hapvo yaka wadjau, uka hudhwaminishiwa ze habari za ndani zinu leo yaliyo, uka hudhwaminishwa ne zenyi tsaguzi. Mi ngamdhwani ukaya ila baruwa, tsi arrêté, tsi décision, sha baruwa yandzishiya e maire, ani, yatsuka kubaliwa raha, sha mdjwamba nde doyen wahe la mairie, yamwambia ukaya ngodjo djuwa wendelea harumwa e maha mitsanu. She ndrongo tsi ndiyo, e ndrongo ndo ukaya, le baraza kuu la mahakama, ndambao nde Cour suprême, yaani nde section constitutionnelle, watowa mashitaka yapvo, ayi watowa ze hatuwa zahao, ze décision, zinyorelwa ngazidjastehilwa, de kado handani, de kado apvili. Mwono ukaya randzi suku ila ukaya ikambwa e secrétaire général uliyo yaredjeziwa, no wende wa mrosa mbiyo ne mahuissier. Pvanu ngapvo ndziya mbili. Swa riwane ha putshari, ribale maputshari riwane, hau ribaliye ustaarabu ne ze stylo. Pvanu bwe sabo rabaliye ustaarabu, ngaramba uka ngasi mafenya. Sha, ngasina makini ndro, ukana dina dupaswa bwe. Ngari karina hudja ridje ribwe mwanya wa utankodo harumwa mdji unu, wala karitsone mdru djo shinda ya ripuse, risede, rivurane, rimane, eka izo nde zitsahwao, hauka ngapvo wandru pvoko, iyo nde terrain ya hawo udjibiwa, eka ngapvo migongano. Sha, tsuka karina ufanya usudjayi. Sha ngamhambiyo, ngapvo namna mdru aonao maraiya wahe. Ndzao ribaye la mairie. Tension ngiyo na nvuu swafi kwantsondza rireme nkondo. Sha lakini, yo tsi ndrongo pvoko, mndru mdzima ngudjo djuwa uirenga, ngaridjo wonana ze liste, ngapvo ya CRC, ngapvo Djidzima, ngapvo na Moroni pour tous, rione modo ndaupvi. Sha, ha bahati mbi ukaya, ndjaparo ona harumwa tarehi ya Komori, ka ndrongo dja mada zinu zo mkinishiha. Pvanu harumwa ze sharia décentralisation, udjuwa la mairie ngiyo na problème na mashaka, sha yo udjuwa ukaya pvo daula warenge ze dhwamana zahao. Sha inu ngamo compétition électorale. Ha, mwono randzi ze voti zindisa, riéliminer wa sur tableau, rifanya djo, rishitaki hata ntsudjuwa inu kadwa ngapvi. Pvanu, wakati ze décision izo, kasongo inyorewa, sunguni ha mafitsi. Yapvo leo, si madhwamana wa daula. Hata si tsu madhwamana, rione wandru wa tafwade ze décision zahe Cour suprême. Yapvo kafa bo liwali. C'est très grave. O wasaya, maraiya ngwadjo wamba yanu mafitsi. Yapvo katsona ukaya, hende mbuwa mwango muhu. Hanika zitsona mpaka. E opposition. Leo ngure modje, e Cour constitutionnelle. Inde hantsi président. Inu nde hantsi madéputé. Inu nde hantsi magouverneur. Hena mndru kudjo tamka. Sha sisi raona kaya, hata sisi rika makandida rishindwa. Rekeya. Haukaya zila za hauna Mungu. Wala dwa la pvamini. Sha leo ke madhwamana ngamwandzo msidjini. Ala kulli hali. O mongo ulone mamagistrat. Kwadjadjudja watsorendwa mapvindo. Yapvo kamradwelewa tafsiri, yapvo ola waziri katsukubali shinu sharia sha 2018. Yo ngiyo na tafsiri zindji. Pvanu hambwa uka ze hatuwa zahe Cour suprême, re mhuu wa daula, re exécutif, re pouvoir yahe madéputé, rahe ze juridiction zahe ntsi, zilazimu zistehi. Reka mdjibiwa, reka mndru kadjadjibiwa ne ze hatuwa izo. Inu hatwari. Pvanu wandru ngwatsehao, sha unu mwango mdziro wabulwa, ukaya na ritsistehi ze décision zahe Cour suprême. Yapvo iyo hatwari, hatwari. Haukaya pvwe maraiya même hata mwe ze juridiction zasaya, ngwadjo wamba kaya ntsi, ani, c'est grave. C'est très grave. Pvanu mi ntsudjuwa ezo madéputé wadjo uhamba, ntsudjuwa ezo Cour suprême wadjo ufanya, pvanu inu tsi daya lahatru. Linu tsi daya, c'est un défi ya lancewa. Watoreya e Cour suprême. C'est ça le problème. Na pvanu harumwa ntsi, eka mndru ende hawenesa uka kapvatsi mahakama, eze institutions kazitsustehilwa, kapvatsi mndru mdjeni udjo hudja. C'est très inquiétant. Ntsudjuwa ka pvanu ngwa mesurer we portée yahe baruwa dja mada ila. Ilo hata wakati wa kifaume. Kapvatsi mndru atsudjo subutu mende arenge mtsi, hau utsoendesa hama ninu shamba. On est au troisième millénaire. Nazo wapare waparwa nizo hauka hunu, eke leo ye waziri waheze habari za ndani, bwana Mohamed Daoud alias Kiki, hafanya kartasi la ulalusa ye hatuwa yarengwa ukana ye Cour suprême wakubali ye kartasi ikao ndo yafanyiwa ne mudiru jimla, mwandzishi jimla wahe wizara yaheze habari za ndani, yakautria rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi shipvani, hali ya ukana wayo she mahakama nde yalona ruhusa ya warete mndru itsoka yontsi. Leo yinu zidja matsoni dja djandze shele bo shele, haukana wahisa ngwaremanao ze nyonga. Inde mana ikao, o Wakomori harimwa le suala linu waheya pvo dju ngwaonao hauka unu mshezo wa ngoma, na mndru wa ngoma yo uka ho ngomani. Waziri Mohamed Daoud Kiki hadjithubitisha ya ukana rarandzi Belu, Hudja wandru ikao ngwadjikazao na yezi, no wandru ikao ngwatoreyao ye mhuu wahe le jeshi bwana Yusuf Djihad, ye raisi wahe daula, nana wadjau ye mhuu wahe Cour suprême. Bwana Sheikh Salim, nge bidiyo mke harumwa ze amri za kiki, eka ngamwandzao mke harumwa amani, inu mbaihe yao, na ngarombao ya ukana itimu ha heri, sha itsifube ndziani. Rika rimwambiani harumwa ye taarifa habari yahatru inu ya ukana, ngaridjo ka ndasi na député Ali Mhadji randzi nda iho Addis Abeba, ridjuwa ya ukana, député Ali Mhadji, membre wahe CNT, député Ali Mhadji, ngu wakili wadjau ye CNT na ye opposition walio kinyume na Colonel Azali Assoumani, ili waendelee wafanye ya ukana haina za ufanyishiha sha 2021, ye sirikali ya igozi sha nvuu hulawana nao irohe harumwa ye yezi. Hunu député Ali Mhadji ngudjo hundrwa harumwa iho Addis Abeba, harumwa le baraza, hau rambe harumwa le kungumanyo lahe Afrika, ili uhenda mbio, ili ye CNT, hau rambe ye Afrika wende mbio, wakubali yeze hatuwa za Fomboni, yeze accords za Fomboni. Député Ali Mhadji ngarimdungao hauka holiho ndaye, ngudziferesheyo djumwa ehazi ikao, panda mwana ikao nguifanyo, opvondze yaliyo. Inde mana ikao Facebook FM, rika rimnikane miadi ya ukana ngaridjo kaya ndasi na député Ali Mhadji, ili pvahe, yadje, ili député Ali Mhadji yadje, yadjamwe djumwa suala hama ndalinu. Ngarimtsahao, ngarengao dakika 2, ritsahe député Ali Mhadji, ili yadjibu ye masuala yahe Facebook FM. Bandi ya rimtsaha. Salam alaikum. Naam, député Ali Mhadji, salam alaikum. Naam. Naam, salam alaikum, monsieur le député. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Marahaba mendji pvwa kubali udjibu masuala mayili mararu harumwa ye taarifa habari yahe Facebook FM. Baishe ngarihisiyo ya ukana ye réseau iho Addis Abeba kaitsi ndjema ndro. Sha ridjo utsaha dakika uridjibu masuala mayili mararu, djumwa le suala ikao ngizo harumwa entsi yahatru ye makati yanu. Bwana député Ali Mhadji, ye waziri wa ze habari za pvondze, za ndani, yadhwaminishiwe amani ya ndani, Mohamed Daoud alias Kiki, hararia ye mahakama ya juu, ha udharau ye hatuwa ikao ndo yarengwa ne mahakama ya juu, ha ulalusa e la mairie ya Moroni. Hunu Kiki hafanya kartasi la unome ye mairie Moroni, ili yararie ye hukuma yahe mahakama ya juu. Bwana député, suala hama ndalinu, ya uka wewe waziri daula, ndo urario eshe ikao sha juu ikao, ndo shahantsi raisi wahe daula, ndo shahantsi ezikao zontsi zahe yontsi. Leo inu, waka ubidi wake ma exemplaire, wo ndo warariao ye sharia. Bwana député, ngofikiri namna dje harumwa suala hama ndalinu? Marahaba mendji, le suala laho ngilo no muhimu halo. Naam. Ngilo no wakati hao sha ngamdungo inu handani, hau bushiri wa Komori wontsi pia. Marahaba. Walio humwe masiwani, nanu walo pvondze niwanike salamu na amani wontsi pia. Marahaba. Niwambie ka le suala, wausa masuala mema, wakati windji mi shukuria le suala la leo ilo. Ikao lazimu, kauli talazuzu, au kango djuo. Naam. Uka pvabulwa madrasa. E madrasa ibulwa rangu 2016. Ni Colonel Azali. Ya usankidi haini sharia. Itsoka shontsi shilo humwentsi. Ya usankidi ze institutions zahe yentsi. E mipango iyo ifanywa ni Colonel Azali no ndo mzingiza hususwa nde waziri wa eze habari za ndani. Ya kedja kala zimba ke mndru ya shangaye hapvaha. Hauka mimi ngamdjuwe tsika uzamba na kabula, uka ye parlement, ika boîte d'enregistrement. Riono ye Cour constitutionnelle heli yatsambeziwa. Ilo, yo makara, yasomwa ni fundi, yapasisiwa na zoni wahe, Azali yandisa, ze twabia mbi izo, hazisomesha wontsi, yapvo mi ntsha shanga. Sha ngamfikiri hani mndru yaelewa, haelewa entsi, uka entsi nge umwe msadjadja. Kapvatsi ntsi Komori, wandru kaunga fikiri pvala ngasi umwantsi, yeka ushe mahakama yadi yandisiwao, procureur général leo, nge hama waziri wa kisiasa, ya umenase na ushangaza wandru, ne corruption irenge, hata wandru walo prison ngwarengao mali, ya ule suala ile mndru kaulitala zuzu, ngondo ya ndjia umwe udjufu mwona Colonel Azali no wandru wahe, mi pvapvi ndjo wambia ka ye daula, nge lazimu ritanabahi ke daula hatru imenyewa. Rilamuhe ho mahala riliyo sontsi pia, ridjuhe, hauka kanu ngwaona mdjufu muo ndo mtra mbinguni. Nge mimi ntsina mba ndrongoo zindji mwa le suala ilo, uka Colonel Azali hasomwe makara, hakaza, hapasiza, ye mwanashioni, mhuu waye hapasiza kiki akandza unisele uka Colonel Azali, katsina pouvoir. Kandza unisele uka entsi ketsina yezi, ketsina sharia, sha ngapvo msadjadja, haini mndru ngudjo ufanya izo yandzao. Uwono eli ministre de l'Intérieur na Colonel Azali watsuhandzana wakaushangazana. Sha owandru wao, eka Ngazidja mndru wamba ukaya eka, wola tsindze mbuzi apvesha, wola omswamaha. Kapvukana kubali itima isomwa, wandru wangu wadjulana usiri zindji, wafanya twabia mbi zindji, hata randise ngu marehemu Djaza, hata ridje, wandru wao wazingarana. Yapvo haini mndru ngudjo fanya izo yandzao, ndo hamba قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Bwana député, haini mndru namba uwatwani ya baki rohoni hahe. Haini mndru na mahaba ya ntsi ila, ndoko wakati udja, na beka na mdjuhe, wala mi ndjashanga zendro izo wakati zilindi, rangu siku Colonel Azali yaroenga yezi. Haronisa ka yeye nde mndru tsuste sharia, yeye nde mndru usomiso msadjadja, yapviye, sizo leo zimkaushiya. Izo ngizo sawa, ne heli ya ntsi sirikali. Bwana député Ali Mhadji, owazungu wamba ukana nul n'est au-dessus de la loi. E ngaridjo kahelewa dja ukana waziri yanomiwa ni raisi, leo yende yodjo yarariye, yala mahakama ya juu. Leo riwono ya ukana iba pvanu kutsona ukana ndapvala pvaho wangazidja ya wamba ukana, na ziwapare waparwa nizo, she ikao sha juu, hauka riwono ya ukana zinu zandisa, e mwandzishi jimla wahe, ye idara ya hazi, yahe mhuu, yahe wizara, yahe za habari za ndani, hafanya kartasi laka ufunga Rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi limtreshi pvani. Ye mahakama ya juu wakubali ye kartasi iyo. Leo inu kutsona kende mana leo Kiki yakaudja pvahe yarariye zila ikao nde mahakama ya juu yafanya. E pvanu eka waziri harariya ze hukuma zahe, she ikao sha juu. Yapvo shabakisha hindri. Pvanu tsitere tsieleza pvanu kela madrasa yabulwa, e makara ipasiziwa Kiki. Sha pvandze muhambiye uka, munambiye rumwe système iliyo mwe, tsi ngamwone système. Rangu e sirikali, rangu e mahakama, wandru wahe mahakama wayo. Mi ye naelewa, wandru wadja mwa dansi. Azali azimwe mwenje wadja Itsani. Hani mndru atsomwa nye ngo ngumkomeyo. Yapvo rangu procureur général, procureur de la République, rangu ye sirikali, rangu Kiki. Baishe masuala ndje kauya sha tsirenge généralité ta, ya indini mkatsushi yandro. Sha pvondze mwambe kaze ndrongoo zidjiri hu Komori leo, ye dhwamana ye mdzima. Wandru wao watwashoni pe dhwamana Colonel Azali, hakawishe mahakama wunu wanadamu, wafungwa, hata ndjondo siku ya leo inu pvatsu mdzima, yapvehwa mahakama. Sha wararilwa, wonu wandru wata majuge, watowa kwa amri lapitali mdru dja Raisi Sambi, Azali ya haraya. Yapvo, Kiki akambesha Azali jawabu, amtsofanya izo ufanyao, koridja umwa msadjadja, ramba ngarizina uhidjani, rizine wazi, yapvo ngwarema ngoma za masera, na ngoma za kikando zirema uruku uhidjani, yapvo nde ila, na laele, ngomba bababa. Yo nde zadjiri yapvo, izo wendza nkili wazamba, nge yapvo mimi, e masuala yao yo mayili ngafanyihanawo. Azali habwashiyo, harenge shonde hashinu, yatsindze wandru, hakatsindze wandru hata hangamiza wanadamu pia ngashitsomka mshiya pvaha, shimtsindze. Yapvo ndo ruka makinifu ka idaula, upvana wasilisha tsonga kwa amru lini yesisi. Uka Wakomori sontsi pia, harange itsoka yontsi ya kisiasa. Hau, ura société civile ra wandru wa parti ra wandru wa ngilazimu hapva haritsanganyihe, ra mtiti, ra mhuu, rihuye ntsi yahatru pvanu ya wasili. Sha ngamtulizo wandru wa roho ba malandiyo apva mwambiyo ukaya, ile kambo, lisa litwazalo nkomioni, ngalipvurwao ne communauté internationale. Na pia zi hata 2021 ngwendo. Ngena kazani mba msadjadja iyo menye ntsi, sha itarehi ngedjo mhukumu ni wambe kaunti pia, zinu kwafanya ntsi ngedjo hukumiwa. Bwana député Ali Mhadji, randzi Yende barudishila nao. Bwana député Ali Mhadji, randzi dahiho Addis Abeba, ngaridjuwa ukana huroha Farantsa uwaswili Addis Abeba, harimwa hazi ikao ngozo ndelo mbiyo djumwa, hauwakili ye CNT. Sha hunu, eba kamtsufikira ukana o wakati udja, oliho intsi ndji harimwa msadjadja, kapvatsi mahakama stehilwao, hata la madhwamana wao kwatsu stehi mahakama. Na pvala wangazidja wamba ukana haina mda utsona mwinyi, wendja mbe yotsi hasara. Eba wakati kedjadja ngedi ngosi mwafanya, djaye mhuu wahe, e rais wahe o Shababi Mkombozi, mwafanya dje journaliste ikao haka hafungwa, hazila, yazilwa ne zazi zahe Ubedillahi wa Mshangama, bandia ye mahakama yararilwa ne mhuu, ne waziri. Wao wamba ukana pvanu apvaha rielewa ukana kapvatsi mahakama, hauka wala wakaubidi wastehi mahakama, ondo yarari yao, wadjitowa iho wakaya, ili warenge dhwamana zahao, eba kedjadja wakati ngedi ngohi, nyi wandru wa siasa mlo pvondze, mwaredjei pvo ntsi dju hanyu oliho, ye ntsi ngedjendao mwenda mwahuyi, ye ntsi yahanyu itsudjolwa ni mabuhu. Hamada nahambiya nga makaulu mendji na tsi dana yadunga, ndjo djibu isha tsi ishiye suala ka wakati udja. Naam. Yo le suala tsi lishiya ndo wakati udja, ndisha tsukana bakana rende igoti. Mimi ngami humwe daraja niyamba uka, e ma leader politique rilo pvondze sontsi piya. Ngelazimu rende humwe usiku ndzima ritsanganyihe. Ni wana traitement wangu wahisa, alhamdulillahi, mbakisha na traitement mtiti udjo hisa zintsu zinu, ngami tayari rantsi, ngamparo wandru tsi piya rilo pvondze. Ridjuhe rende ako katudja, sha, tsidjuwendza ni amkorije. Nuhambe kaye kawanu ule ungwarare mahakama, pvanu kamba eviyo pvanu pvakaya. Sha tsi wamba karangu 2016. Shitrendwa Azali shifanya ndani utsidiwaze hatowa ye comité anti-corruption, adungu ye parlement, adungu ye cour constitutionnelle. Wakati ze institutions zatolwa piya zararilwa, kapvatsi mndru djihadaya mndru sukuti yambe ndrabo, uka pvaka mahakama, pvaka msankado. Pvaka msankado, msankado wende wishiliya. Pvanu ke madji yasihi, yende yatarwa remi masi yata wasili hontsini, yapvo wakati wandru kamba ka pvanu yandisa. Yapvo, yanu hapvo ngarangaliyo iho ezi nyama zahafa, ne miri yamenyeya rangaliyo ro neto ulekeza shaho menyeya, inu yandisa, ye mvua yandisa rangu 2016. Ye mvua ya mrari mahakama ya msankidi, inu Colonel Azali, hata djondre ezi, iyo nde le shamba, iyo nde marasa ya ihantsi za Wakomori. Odjo nsamike ngapvo ndrongoo natsizishiya ba, ntsishiya ndrongoo. Sha tsishiya ye idée générale ndo ndjibu ni hombe ukaya. Tsidjwamba ulekeze le suala ilo ndrongoo. Kama ngararilwao ngao hama pvanu ngapvo wakati yakahwenda. Mimi tsidambiye madéputé karitsilo votilwa. Wala tsifanye propose kabla mndru ufanya, zidje zistehilwa. Tsirishemeza, so madéputé na kabala kama zendrongoo zinu, ngapvo wandru kufanya critique, watsuyenshi réalité. Ngeinu, bose Azali, haungo msiru piya pvanu lazima le djuwa limreme. Ekawe udungwe miri, yakao msiruni ya mazusa, yapvo pvafanye ntsankao. Ngamdje zimuna djelekele djondo lo wale pvanu, ngari ndo la kaze dictature inu mbapvi pvanu, sho wakati udja nge lazimu, wandru warentsi wana zibwata wa uvurana, baye hasa hambilwa, pvanu apva Azali ngudjuo, yezi mlindao. Marahaba mendji député. Na kala tsizamba uma intervention, uka inyama sha vundzilo mndru, sha duzuwa, sho wana nayi, pvanu apva Azali katsina tsudjofanya, e mwananyasi, tsidungu e mwananyasi Abdallah, Mwenyezi Mungu adjo mfikisha, ikao ngamu mrande hommage, ntsina urantsi mrande hommage, izo yahamba, ukapva nkapvatsi ntsi, hazamba, ngapvo ntsu redjei nambe, izo yahamba. Tsamba izo nakambiliya, sha ngapvo ukalo, inna lillahi, inna ilaihi rajiun, e yalala na djuhe. Yele pvamdjuwa amba yalala na djuhe, baye communauté internationale wasawa rambuwa, ukaya ye ntsi ngende yatsambale pvanu zabakisha utsambale pvanu, guerre civile. Sha ye ntsi kayitsi, kapvatsi mahakama, kapvatsi institution, sha ngapvo msadjadja na corruption na widzi, na twabiya mbi, na bandrabo, na urwaitsa, na udhulumu. Iyo nde Azali ya zama. Marahaba mendji. Mungu adjaaliya, ukaya kana kaudai marasa mema. Marahaba mendji député Ali Mhadjiri, ridjo handza ridjuwe suala la pvili, riro harumwa le suala ilo. Hulawana no Wakomori wendji ngwambayo kana hotrangani hurudi hufu mndru. Hotrangani hurudi hufu mndru haukana ye makamu raisi mzamani wahe le baraza laho wana bunge ikao haka collègue waho, député Dhulkamal, hanikiwa ye wizara ya ze habari za pvondze no msharikiano yatrende diplomasi ya Komori. Lera 22 na yaunikiwa dhwamana zinu, wadjuha kartasi ikao ngalimnasibishao na zitrendwa za unyanganya mali harumwa ye daula ya Farantsa. E suala hama nda linu, e uliho nde collègue, we collègue waho, suala hama nda linu ngolirongoa namnadje bwana député Ali Mhadjiri? Marahaba mendji, Mwenyezi Mungu nasitiri no collègue wangu na Dhulkamali. Ngafikiri ngomdjuwao, sha pvala, mwese mdiwaza wakati nabaka ndema, yetso dungana na ndema. Azali kadjotsaha mndru wa kheri, yetsutsaha wandru wafano naye, aglabu ya Azali, yautsaha wandru wa corruption, Ya utsaha wandru wendza ndrabo, atsaha wandru madhuluma, Dhul Kamali, sontsi pia rika umdjuwa. Tsi nde rapport ya pewu ya ndrabo ya widzi ya ifanya, ya husu raisi Sambi, ka ngudjo uziswa hunu duniani ya kutsoma duso kiyama. Sha wandru wadjuwe tarehi ya Dhul Kamali, wakamdjuwa heli yafanywa wananya wo mdjini hawo wasima Maore, yarenge ze mali zahawo, nana heli yarenge zombo za sirikali za kantwani yazivuza lona dossier ilo ho gendarmerie. Izo pia zala kauzidjuwa, no hamnika ye dossier ya Sambi ya igérer. Nge mimi ngena tafsiri mbili. Ye tafsiri ya ndani, akandza tsahe mndru ikao ndo larenda Sambi nayi, ili yadje yakazane urenda Sambi nayi, ba ngwe zika enda pvondze kuzishinda. Na pvo, Azali hadiwaza Mnyezi Mungu, ka Mnyezi Mungu ye ufanya izo yandzao. Nuwa umbiwa, yandze ufanyishe Sambi ke Mungu amumbia avuke, kudo vuka. Ila récompense kaufanyiwa Dhul Kamali, sha même tafsiri récompense ba shadja continuer yaze ifanya o parlement. Sha, umwandru ma malhonnête. Wadjuliana mbono ze dossier za roha. Sha pvala iyo Azali yatsudjuwa, hakaudjitria sumu ye, hakaudjitria shono nde mwinyi. Orenga mwanadamu wa mandola, yalona problème ya hino, ne Farantsa, yarudi yapve wa balozi, ne Farantsa enda hara, ne Farantsa hatabu, ikao Azali hakauzidjuwa, yamnome ministre des Affaires étrangères, ila défi, yakaula nse Mfarantsa. Ye yapvo ke masuala mayili yapvo. Shika mdjo Dhul Kamali. Wo nde mdru nkoma pesa enda hulele gari lahe lo parlement en tant que vice-président. Ndena Maulana. Wenda warenge mapesa wo wahula magari ya mabungu wahale mapesa. Yadja pvatolwa mapesa mandru wa cheki. Ya Banque Centrale nda hula le gari la tsena. Ya dagari nga le gari ilo likaza numéro civil. Yadji approprier le gari ataraka wawe magari yao. Sha wadje wa yidi ndo wauze magari yao. Yapvo uki univumbula Dhul Kamali. Apvo univumbula malfaiterie. Donc apvo leo Azali akanda akaze kemba yaho malfaiterie waye no pewu, ne ze isi, kila zimu rwamba, ze ndrongoo edi zafanyika. Donc, Azali ye utsaha wandru wafano naye. Na tsimwambia nina kabula uka Azali ye utsaha mdru na dossier, esa iyo ngudjo ndo mvura. Yamba fanya izo yandzao, ka Azali kapvendze mdru, udjuwa mbano, ka mdru propre, amanda asira kada tsinaye, mdru adjo ka mdru ngudjitekeze fikira zahe, ye karipvendze, wandru amanda asira djwamba kati chau, heli kaza, ye wandzao yedzi. Arudi yeke mdru kadjaiba, ye mpusi ya hide, ili yadja ndo mdru mila zisula zila. Nge, Dhul Kamali, ila nde Mandzuani, kangari ya nde Mangazidja, yapvo masikini wenyi zembe, ngazotwa maombo pia, masikini wenyi mafuri ya panga, zondja maombo pia, yapvo le suala la Dhul Kamali, mfikiri ngamlidjuwao, kuswa wewe ngolidjuwa ndrondrondro, sha ngamfikiri ke dossier ya Dhul Kamali, ngidjo kadjali ya Azali. Iyo ngamina tamaa ndjema, almuradi ye Komori iminyihe image yao, au kale diplomatie ya Komori ngiyo na mwidzi. Na rambe le kaulu hela mbishi yao, yao kalo ina dangilo na image ya mdru kauhiba, ye sécurité sociale ya Farantsa kauhibia ngapvo na mdjoka ye mdru wo. Hayo kadjo enda ambilwa Farantsa lazima ngudjo zifanya. Yapvo wa Farantsa kwadjo remna kiola, shedjo mkisha wa mbulie kabwa wa undru mdru. Ika ngudjo enda hata ende kinyume nizo zela djo umwambia. Ngudjo shile izo djo ambiwa ne Farantsa, ili ze dossier za zidjo justice. Député Ali Mhadji, samahani dakika ndzima, haukana, hudhukuru ndrongoo zindji yapvo, zitrendwa zindji ikao, ye collègue waho, député Dhul Kamali, lana, nana Maulana Sharifu, mkinishia ukana wazidjirisa, harimwa le baraza laho wanabunge, ikao huka mengoni mwa wanabunge. Sha hunu, unyanganyifu ikao ndo wafanyilwa, hau wandru wanu wafanya harimwa le baraza la wanabunge, kamdjaparo zidhukuru, ebe pvanu, nyi nde mwakaulela owidzi unu, handza msitiri wananyanyi, hau pvanu namnadje, Wakomori izo leo ndo wakonge wazinyenye, mkaya pvo kamdjaka uzamba, ebe pvanu yakauhola owidzi unu mba, ndo wakauhiba, hau ndanyi mwakauwasitiri, bwana député. Ye mbapvi iyo ngamdjo rekeza dingoni, naam, ukaze ndrongoo rika uzamba, nda tarenge ze biro zahao, rizita kufuli, rizita kufuli muda mifumo tsi wala miraru, ye magari yao riyasezise renge ze lakile, ye magari wakaibao, ngapvo zatsuka ushindara wazia, nde mapesa era inga he parlement wakauyarenga, ngamhambio kaya, iyo mi ngamina tamaa ndjema ukara, ze ndrongoo rika uzamba, Dhul Kamali wo tsika umkabili nemwambia, ngapvo siku namwambia umwe siku, kaya dasi rika udjua, pvanu zinu za la remise rika uzidjua, kamutirishi, raia, RSA, rika uzidjua ze ndrongoo izo pia. Shikamba ka rika uzamba, yapvo ngori ini mbapvi, sha rika ukamatiwa, au kamba kapvula gendarmerie, Pvaka upvulwa, pva polisi dje waridunga, waritowa parlement. Sha, le suala Dhul Kamali na Maulana. Mimi ngamwambiyo ngodjo uzisa, ngapvo usiku devant ministère de Finances, ne madéputé, watsanya tsimwambia ka Maulana, wakati wo 74 ngwe sibala milioni, zaka zarengwa bahi, za disparaître za RAI wazirenge. Donc, Abdou Hussein, ola ndoko para Abdou Mnanuni, na Dhul Kamali na Maulana ze ngwafanyo parlement, ngapvina tama ndjema ka usiku ngazidjo hambwa, nasi ka uzamba, she madji yaka mashashi. E madji yaka mafupvi, yaka kabla kana hezi, na waka uprotégewa ni colonel Azali. Waka ufanyiha assises au moyen parlement, bahi ye Afrique Comores Telecom na hydrocarbures, mapesa watru wa kwa Maulana. Hata pvaka djaparo pvira tondro, izo pesa zizo kadjaparo liwa. Izo pia Maulana afanya zitwabia mbi izo, hamenye le bavu lahatru la Washili, aka mimi mwana Mwashili, aka Mbangu, Mbangu, Mmadjuwani, ngamdjuka, Washili ne Dimani, tu wandru watukufu wa entsi inu, sha Maulana kadja shinda yamenye, ha bahati mbi hakana le dzina la wakala, hafanya zitwabia mbi izo Dhul Kamali. Wao wandru wasawa kaudja wamba Dhul Kamali, wamba Abdou Hussein na Maulana, wao wandru wafanya nao, wa mimi daho lila, mtruto makanga dja paro redjei suraya, sharti wafanya révolution tranquille. Marahaba mendji, marahaba mendji, député Ali Mhadji. Ngarendao harumwa suala la mwiso, ili ritsurenge wakati, hauka wakati wa taarifa habari wisa waswili. Lirudi tsena liele, baanda lila le djuu huwaswili ho barini, kalidjawahi la so barini, hauka usiku wa juzi, ye mhuu wahe daula hatrende ujumbe hwenda harumwa entsi ya Qatar, entsi ya Kuwait, afwan, wende wapvehe mhono wa tranga usoni mwe mfaume wa Kuwait yafariki dunia ze ntsulana zo hudja. Sha hunu ye mndru yakao lazimu yatrende yo ujumbe uwo harumwa habari za kiislamu, ye mufti wahe jamhuri. Hawaswili wa aéroport Prince Said Ibrahim, hambilwa atre fatiha, ba wendao wandru wadjina hunu, haka ulazimu yatrende yo ujumbe unu ha mara wa handani. Harumwa ntsi ya kiislamu, ye mhuu wahe ntsi iyo harumwa ndrongoo za dini, nde mufti wahe jamhuri. Enge ntsi yakao djistehi. Enge mhuu wahe daula hakao stehi, eze dhwamana za mufti wahe jamhuri. Eba nge ila ntsi yakana sheo, enge ola mufti yakao tukuziwa ne raisi wahe daula. Ika ulazimu wa ujumbe ula urohe pvwatsina ye amri, hau pvwatsina ye mufti wahe jamhuri, bwana député Ali Mhadji, hau pvala ila mépris na madharau, ye mufti wahe jamhuri yakandza yaonesiwa ne mhuu wahe daula hulawana na baadhwi ya wandru ikao ngwazambao. Marahaba mendji, Hamada Nabe, makaulu mendji, ntsushinda nadunga sha tsishiya, suala la uhusu mufti, tsilishiya pvangu, ngamina usikitifu. Sha uzamba apvo mwa daula kiislamu. Yapvandze ke daula kiislamu tsena, irudi irumwani wa islamu. Hata pvala ngwe senga wamba, أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. Naam. Après wandru kwadjadjuwa, eka ngarumwao ni mndru. Sha ngono eka leo ngarumwao mndru yapvo ka islamu, yazaye ufanya nyigangi, yazaye udhulumu, yazaye urwahitswa. Yapvo kapvwa daula kiislamu idjistehi hu, ntsutamaya ukazali, ndrongoo za uislamu izo nguzifikiri, izo nguzifanyao. Apvo ngarudjuwao fundi Abubakari, mufti mhuu wahatru. Ani romzali hano hahe, ra ilimu na shoni de diplôme wa handani mkomori umwe ntsi ya Arabie Saoudite. Eka katsi ilimu na stehi usharifu. Katsi stehi usharifu, stehi ho mzali hano hahe, ya stehi izo pia Azali kadjaziona. Sha pvala mdru wambia ndrongoo ko mngazidjo zamba, we kudjunika mdru indru tunisho. We kudjunke mwana ho mahaba, kakudjaunda mahaba na mbaba. We kudjunka mdru sheo, kawe kudjahanisho. Nge pvanu beshe Azali nge raisi leo, sha ngarudjuwao, heli yarenga uraisi uwo. Akaurenga ndani yafanya kudeta. Adja tsena ngurengo, hindru yalonisho, yo sawa na mali yahibwa, we kudjuirumia heli yastahiki. Nge yapvo zinu ngozafanywa mufti. Tsizishe tsizidunguru. Ka mze wahatru, Mufti al-Akbar. Hende hadjuziwa pveshwa barua. Ukaya nge ladhimu yende msafara unu. Hadjuenda ende présidence. Habilwa kaira badile passeport yaho, passeport wakanayo. Ya baila wakanayo ya ancien ministre des Affaires étrangères. Enda alekize passeport ya mufti. Haibala yende yabale valise yende ipvehwa, hapvehwa VIP. Ibalwa yende hula sukuti yenda mwambia ukaya pvanu kutsi umwe liste. Habari za mbali nu belo sukuti yaheya. Salimani, harindi yetse sama. Azali asili hampara, hedi nishiyao. Azali yapara fundi Abubakari nkado mbili, naye Koweti, amfikiri mufti kadjadjuse téléphone. Yapvo mdru mwambia ukaya ye sheo, shapvulwa mufti. Isho tsi nde yapvulwa, fundi Abubakari tsi nde yapvulwa ye sheo isho. Ye Komori kamili, no usilamu wahatru. Ne dhwamana zangu kwa mufti, izo nde zapvulwa sheo. Sha, Mnyezi Mungu yetsi dhuluma, ye sheo shapvulwa fundi Abubakari juzi ni Belu, na Said Ali wampvuwasho, Mnyezi Mungu ngudjo wapvuwa sheo duniani, ngudjo wapvuwa sheo na akhira, hauka wafanya madharau, na pvwano tsirenge madharau kaya yafanya mufti, na warenge kainde dini nde ipvulwa usheo. Uwono hata ngwanu mwendo marenge no wandza warenge ze fatiha za ema Zarifu, na Azali ngardjo ketsi Sharifu, wandzo yake mfaume na zinga ridjoka ye, yetsi kadjazalwa ni wafaume, kadja ngwa djumbe, iho yazalwa rambudera mtsidja kodja ka djumbe, no hazi sigiri ngutsi za ufaume. Havotiwa katsukubaliwa uprezida nikiwa. Ngwandzo leo apvaha, yapvo wandru mufti, yapvo wandru Sharifu. Député Ali Mhadji udhukuru ndrongo yapvo, ndrongo za... Iyo nde ndrongo ntshinda nimwambiye yapvo. Ngapvo ndrongo wazidhukuru yapvo. Naam. Ngapvo ndrongo wazidhukuru yapvo, ikao uhamba ukana ye mufti wahe jamhuri hapvulwa sheo ne sirikali. Wamba hena mndru yapvwa mndru sheo, itsopvulwa sheo. Ngapvo wandru wamba ukana, eza hundra ye mufti leo, zinda zila zinasibisha ye mwananya djana, Rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, yenda mnasibisha na ndrongo ikao tsi zahe, yenda mkaza ndrongo ikao tsi zahe. Eba pvanu ngombe ukana, pvanu, e mufti hakaulipvwa. Hau pvanu inu circonstance ikao itsodjiri inu accident yadjiri usoni mwa sirikali. Ngapvo wandru wamba ukana leo inu mufti hakaulipvwa djumwa izo yafanyila ye mwananya. Upande wa suala mandri longo lidjibu namnadje? Pvanu osikula eza mufti yarongowa wandru wamba kafanya erreur. Iyo mufti haifanya, Mnyezi Mungu sami, hata ye mwinyi hakubali kafanya erreur. Kadjatsaha samaha. Kana udjuwa ufanya, haka mufti. Pvanu ngarido mweze daraja. Naam. Yapvo leo, ritsindzi kendo la paro fanya nayi. Pvanu mimi nawe, wende mwana ama Mkomori, tsidjoka tuvundzu, tufanya nayi djana. Iyo nde roha we système ya Azali ya inudia. Yo ndiyo, pvanu kaurenge dhwamana za daula. Pvanu maudu, tsena mzambo, mama maudu ngadjoka mkwentsi inu. Kwisha tsika Farantsa, umabundjiliyo, tsifanya discours tsamba ka mi tsimsamihi Azali. Zembi yanirenda, yaniuwa, yanipfunga, nana izo apanga, wadjanipenyi, tsimsamihi. Sha ngayina hindru, ikao ntsina udjo msamihisho. Nde trahison no dhuluma yafanyie Komori no Wakomori. Izo mi ntsina udjo msamihi. Non seulement kazitsi zahangu, sha izo za Wakomori pia ne tarehi. Bahi yapvo leo. Tunda bakari wo mwanadamu, wo tsi mtrume. Djumshe kafanya erreur siku ula wandru wayamba. Sha ketsutengeza kana we raisi wa daula. Yadjarenge mufti Mkomori, symbole yahe dini yahatru, yaipve sheo. Yapvo naritawe ndrongo hama ndizo, hauka izo ndedjo tsongeza tso pvanu, ayi, ka usiku la fanya dja. Usiku la fanya halaumiwa. Yapvo leo ngaridjo rifanye, ye pvanu maudu mimi ne hundra ezi. Hau re hundra ezi, ngofika kambi kaubala shononde ya umbuda, na reme wandru wanifunga, waniungo mdu. Bwana Chanu tsidje lapitali, ze douleur zangu ziredjeyi, zaidi ngoma la ulwawa. Ngiyapvo maudu mimi ngamdjo kauredjeyi maudu, nende natsahe kiki, ya pvwema wandru wala Chanu wanimlile. Ntsuwo babo, izo ndapvo ntsutsaha état de droit. Yamdjo kautsaha Azali zambia, tsiwambia ka mimi binafsi ngamzambo, kayandrenda na iye tsimshitaki wa Mwenyezi Mungu, yeka pvadja mahakama état de droit Komori, ngamdjo wambia wafanye za wastahiki, ngamdjo wara wafanye stahiki karina uzindjia, hama nde heli wanu wazindjia. Hauka emana riwalaumu wanu wanu. Emana rilaumu ya Azali leo. Ndapvo yarenge mahakama yafanya yahe. Ndapvo yarenga ye ntsi inu ifanya yahe. Nasi ngaritsaho, sha sisi ndo ritsaho daula ya haki na état de droit. Ndoko ngaridjo ubulia wo wandru wafanye, wenye mahakama wafanye. Yanga wandru wa Mohamed Abdou na wao kona uka maudu. Ngaridjo ka urantsi wandru wakana nafasi. Juzi tsi djana, tsimwishila Mohamed Abdou wakamba ndrongo, yatulwa ni journaliste. Tsimwisha bala vima juzi sirikali wa mikoma e mapesa. Eka Mohamed Abdou kaudjeza amba tsirambwa kakondo na tsimlo na imani ya droit. Haukaya, udukushi indépendance ya mahakama, donc mahakama ngazo kani budget dépend na raisi, dépend na ministre. Ngapvo mimi, ngamhuredjezo mbapvi, ki journaliste nambe ukaya. Izo fundi Abubakar afanya, izo zahahe. Ngaromba urikane msamaha, sha kena kwa utsongeza leo, ridje rambe ukaya Azali, nge lazima mrende nayi, hau Belu Makoshi, hau ndopvi, hau, pvake mritoka yontsi ya ukomia, symbole ya mufti. Député Ali Mhadji. Wala kamdjamba kaido. Usiku la fundi Abubakar afanya ndo kapvatsi, mndru zangu sha fundi Abubakar mndru wa sheo, ye mndru mzalihani, ye sharifu, ye kabaila, ye mnashioni, ye mufti. Karidjadjiri wa zanu mze watru yafanyi. Député Ali Mhadji, ngaridjuwa ukana, Eze maladresse katsurantsi hwendelea harimwa ye sirikali, na hunu bese hama warendwao ze ndrongoo zinu warendwao nayi kwatsurenga laiti. Djumwa izo ikao ndo warendwao nayi kwatsu hifadhwi shila sheo shahao. Hauka ika mndru harendwa nayi, mndru ola yarenda ze nayi kadjenda tsaha samaha, bese ola harendwa ze nayi yo udjihundra harimwa ye wadjibu ya udjihuzulu. Riwono ya ukana ye mhuu wahe mahakama ya juu, zidjiri ya ukana hatua hatua ya ulalusa ze voti za Moroni, hunu ye waziri wa ze habari za ndani harariye hatua yahe iyo, ngarilindao ye action yahe sirikali. Ebe sirikali ngwadjo towa ye waziri wa ze habari za ndani, au ngwadjo muhantsi. Eka hamuhantsi, e apvo esha lazimu ye rais wahe mahakama ya juu hindri. Leo inu riwono ezadjiriya ye mufti wahe jamhuri ya ukana yende yaka ulazimu ike yaka harimwa liste ya mwando, sha hende wa affaires étrangères, hau yakana idhwamana yahe protocole, kwadjamtriya harimwa ye liste. Hende hawaswili aéroport, haredjeziwa he matsaifu. Eba eke sirikali kwadjarenga mesure dju masuala hama nda linu harimwa wandru waka wadhwaminishwa ze ndrongoo zinu, ilo wandru wao wahundra hukuma, edja zinu tsidjo dja tsena. Eza lazimu ye mufti hindri, ya lazimu yabaki harimwa yezi, au ya lazimu ya démissionner. Riwono wadjau, izo e waziri wa ze habari za ndani, izo pvondze, député Dhulkamal, eza muhundra. Eba hanasibishwa na widzi. Eba eka leo Dhulkamali katsu démissionner, e sirikali walazimu wa maintenir Dhulkamali, hau ula widzi ikao ndo yakaziwa, hau ilazimu ya démissionner yeye. Eba kutsuona kana eka leo sirikali kwatsu djibu, sha hazi la dignité zaho wandru wao, ikaubidi wandru wao wa démissionner, waroha harimwa dhwamana izo, ili watsudjo imiliwa namna indru djina tsena. Almuradi, hama ndeli nahambiya makaulu mendji, mtsoshinda na yadunga. Sha ngamtsorenga ye ndini, généralité yahe suala. Ya humwa zinu zifanyao. Nambe katsirenge mo kalamu maladresse. Pvanu udjo hamba kapvapviri erreur, ya ufanya maladresse. Wono nini, humwa mda wa maelengera, hamba kaya, zitira ushanga. Hauka pvanu kaunambia kaka si mwa daula haki wafanyiha, ndo djo amba kayo khalatwi, na vyo correct. Wafanya ze mila zawo. Pvanu kaza, sirikali ya zaviro ya sharia, yo tsi ndrongoo za utambe, za ushangaza, ndo baba fanya erreur. Udjo lazimu nuseke, eyo msadjadja wadunga unu rangu 2016, wana mtso ukorisho pvanu yapvo. Ewala, izo randzo ro waswili, monsieur le député, izo randzo rambe, monsieur le député. Kamtimizi yapvo. Leo inu e mufti harendwa nayi. Izo djo kandza nambe yapvo. E mufti hapvulwa sheo. Basi tsushita na ishiye makaulu. Ntsishe makaulu, ngamdjibu mwa généralité. Izo randzo rambe, après mimi izo ndjo hamba kutaya. Ikaubidi rangu siku la kaya pvanu Dhulkamali mndru yakana haya, ya démissionner. Naam. Kaulazimu. Naam. Ikaubidi rangu siku la kaya kadja démissionner, Azali ya sisi sirikali immédiatement. Naam. Sha mimi ngamwelewa Azali, mbapvi hanu. We, wono karenge rangu avril. Pvahantsi parlement, Azali yahundru difficulté hantsi sirikali. Wono dja kawi hantsi, wono kabdja fanya changement, sha pvwaendjezwa maministri wa araru wakawapvuza. Azali kadja a consulter, hende Mwali, hende kapvatsi mndru wahundra. Hata tsambia mndru leo, hadisi, uka kweli, ezadjiri Komori, e sirikali ingo dja mtulwa hafa. Haka mtulwa hafa, hata ndzika ukantsi. Wandru watsaho ndje mwe sirikali pia hata wala wandru kowandza hezi. Kapvatsi mndru yakiri. Yenda mwe sirikali ya Azali. Apvo kaulazimu ya Azali yakubalika ye sirikali yahe ndiyo dja mtulwa hafa. Hauka woko ndiyo hata ndzika ukantsi. Apvo bosi Azali ngena difficulté ya udamsi sirikali ya Dhulkamali. Sha Dhulkamali pvahe ngena zankalizi kaundru mwendza nkalizi. Ye izo yatsahawo. Ye izo zafanywa ni ne mahakama, kapvatsi mahakama. Ngapvo wandru wa siasa, waparwa ma procureur général na procureur de la République, ka ngodjo Ahmed Abdou, ngodjo mwananyasi, tsena wa mumsikiniyo, wala mwananyasi djaye, mndru akaona mndru yadokana ukomori, yadokana udini, tsola hende hati halisiwa ye kasumbare. Wadanganya wontsi pia. Nge, e masuala yanu, unu tsukandza ritsanganyize rande ujimlifu ka, undo msadjadja wa Azali. Linu nde ze twabia mbi za kiazali, azalisme, shinu hidza na widzi na twabia mbi, zinu ndema zitsanganyia ziminya wezi walo. Ndo tsuka ritsahe wandru, wadjo mbala malalao, wadjo wafundisa twe zinyama zinu, la pantsi mbi, la siani lia ziwalo. Haka pvanu mdru wamba zila, rentsi zila. Djo pvubwe za mahakama, ika pvala Beit Salam ngenda ondro. Tsidjo pvumbwa Beit Salam, ke pvale parlement ngenda ondro. Tsidjo pvumbwa ministère nya fulani kangapvo ikiriu. Nambiye ministère. Ika ngwenda kapvatsi institut haini wakati. Daula ze institution za komelwa za dangusiwa. Pvatsi institution forte zitsiyo. Yapvo, ritsidiwa zikaye, ye Cour suprême, ila itso ihantsiwa, wala wandru wazaliye wanome comme ndele kanuni na ministre wahe. Kiki haka pvo ngudjo ndiko fanyiwa, katsone tafauti yahe na Sheikh Salimu, katsone tafauti yahe ne maindino ka watsonomewa, wanomewa, heli ya twabiya mbi, harudi ngudjo izo wambilwao kana muwe na mfunge, leo ngandzo idi bwana ridjiwe, ho prison, leo ngandzo arindwa djau, hani mdru yengo Azali, hani mdru tsikubali, ze twabiya mbi zidjiriu, nge lazimu dhulumu, hani mdru romfi ya Komori. Yapvo, c'est normal, la ministre de l'Intérieur, yafanye zo yandzao, c'est normal, Zil Kamali yatsione haya, haukaya na iyo ndi na bokalu inala, eka wenda hata hundru kaumu, ketsiona haya, wo mswiba, rona sirikali ya kamili, rangu ze belu, rangu, hapva Mnyezi Mungu kaudja wendjeze wandru dja Zil Kamali, watsikanyeno ropi extra kaone tsifu. Iyo na redjei, ritsoda kapvapviri maladresse, kapvapviri erreur, pvopvira erreur, kaka pvwando kufanya. Eka una bamba ndrongo ndzima ndjema, ifanywa mwaha unu ni Azali, tsidjwelewa, sha ni usiku Azali yarongowa. Lazima yade, hau yashangaze. Hani usiku ndamba pvanu, hata leo nge tayari yende, hayende inaugure kaka pvala mpwapwayi, hambu. Hadjo henda inaugure. Ani izo ndapvo yahisa usiku yatsodjo kufanyoje, nge yapvo tsidjo hamba mwanama, journaliste ngauna haki, mazusa masuala mema, na furahi sha mimi e masuala upia mtsara pvadzima, ngasi umwa msadjadja, no mkazo kunuwo, mpo kunuwo wa Azali, wo mdru kaupva makunuwo hakuu. Yapvo, aende wakauruma daula upva kunuwo, eka mdru koma daula kupva makunuwo yahe. Hadiwaza, lingu tsorgo uchi. Sha pvala, udjeishi, eka kahurumia hakweli, pvaha discipline. Hapvukaya ye indini, ye philosophie militaire, yi enrichisse ze discipline, ze sciences sociales, notamment l'administration. Sha mdru nguono ka Azali katsina pvahanu ya inspiré wo, itsoka yontsi, itsoka ni udjikani na uyi na upeu, harenge ze rondi zahe, ngana complexe, zimenya, waswili daraja waswili, katsudjuwa uredjei dingoni. Marahaba mendji, député Ali Mhadji, wakubali wadjibu ye masuala yahe Facebook FM, harimwa ye taarifa habari yahatru, ngarudjomba Mnyezi Mungu ritsahe wakati, ili ridje rionane rifanye mpango makhsusu, ikao ngodjo udungana djumwa ye zidjiriyo harimwa ye ntsi yahatru. Mnyezi Mungu ngudjo djaza kheri Ali Mhadji, randzi ndayiho Addis Abeba uliyo ha faida yahe CNT. Marahaba. Ndizo ye mahakama ya juu yahisa yandisa eze dawa zahao ili hukumu owandru ikao ndo wanasibishwao na zitrendwa zidziro. E mwandzishi jimla wahe eshe ikao sha juu shahe mahakama ya juu ndrambao Swali Mohamed Sako harongoa harimwa ye taarifa habari yahatru yinu. Waziri wa ze habari za ndani yadhaminishiwe amani ya ndani, Mohamed Daoud alias Kiki, hadjithubitisha usiku wa djana ya ukana yende urumo ye ntsi ya Komori, sha tsi Colonel Azali Assoumani, hadjithubitisha usiku wa djana ya ukana nge djumwa ye mahakama ya Komori, ha ukana eka nde meri ya Moroni, omdji wa Moroni uwo wahe. Ye mahakama katsi djumwa ye amri ne kartasi ya waziri Mohamed Daoud alias Kiki. Mzidungu ha uradji na ule na upvana, député Ali Mhadji hadjiamua harimwa masuala mendji yataalikiana ne ntsi yahatru djumwa ye yezi ye gozi sha nvu hulawana naye izo ikao ndo ambao. Hata mpaka ndapvo ndo wakati ikao ngarikazao hatimu yahe taarifa habari yahe Facebook FM, na mkubali ze ntosa zahe mudiru jimla wahe Facebook FM, Abdallah Abdou Hassan, e mwanama Ubedilahi wa Mshangama, nane mwanama Ali Abdou Mkubwa, Badruddin Ahmed Bwana, randzi nda hunu Ulaya Farantsani, Paris rienshiyo, eze djamaa pia. Salam, ahsantum. Hata benki honiswa une télé, hau honiswa ni Facebook, bo kwa wangu watsungu hama ndrabo na ufunga ndrabo. Izo nimwambiao, ndo ukaya tsina ufanya mba mzaha, hata harumwa. Na mamzambo hamba pvi, sio baka bala haka na usiu, ntsina hata mba usiu. Amumlapvi yo ndi uka ntsina ufanya mba mzaha hata. Ba haini ulo na mwana, mdjuhu, mwandzani, mdru jirani, amwana ulo na twabia mali zo mbaka, attention, attention. Hau ina mwambe ukaya, tahadhar, tahadhar, tahadhar. Hau ya mwambe uka, hewe, hewe, hewe. Na mwambe lugha djo helewa. Na mwambe djo helewa. Sha djo pvanu ridjerwa ne ndrongoo za siasa, wa Komori, wadjitamkwe, ho handza ha Mnyezi Mungu, Ike hari mndru akatsi yapvo, katsura ntsi wafanya hazi. Tsi maha mindji, maha mitsanu, wanu sarasa zizo mili. Eka mtsoda zate maha mitsanu tabaka, bo Komori mtsi mdadjeze, baka djafanya za lazimu. Shenko. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Djuka, djuka mfupvi leo, no. Tsi de ziungo. Haukaya, djuka ngasi harumwa wakati wa joto. Tsi sana, randzi mwando ni wahe ze voti zinu. Nonise ukaya, ze voti zinu ngazanihusu. Itsondo ukaya, mi de mze, ngwa ipvende. Waye nda créer université ya Komori. Waye nda créer télévision. Leo neka mfano ngo pvanu ngo no mndru alio Marekani, technologie, le technologie ya Komori yo ndaye. Yo télévision, yo Facebook, yo pia, izo zo na leo c'est lui. Welo, c'est Azali qui afanye projet yo. Yo ndino. Mbili. Ya pvili, nzonikiwa, endelee,